Mangochi yonse as Islamic State situkufuna nkumba. Okondedwa anzathu Asilamu. Osati awa. Koma ife tukufuna kuti Mangochi yonse kumene kuli Islamu situkufuna nkumba. Koma cholinga chathu no nkumba in Mangochi. Situkufuna basasha tu ku Mangochi. Situkufuna nkumba kuti Mangochi. This is the Islamic State. Okondedwa anzathu Asilamu ku Mangochi, Machinga, Zomba, Blantyre ni mwina mu Salima. Ndalemba kalata iyi kuti mundu fotokozere bwino kuti kodi chikuchitika ndi chiyani. Ineyo chiyambireni ubongo wanga ukugwira ntchito nditapita ku secondary ma 2002 minimum. Kutachitika chani September 11 ku America kucha. Ninayamba kumva nkhani zimene zizi kuchokera ku Mangochiko ndi ku Machingako. 2003 ku Malawi kuna anathamangisa Asilamu ena ake powaganizira kuti akugwirizana ndi Al-Qaeda. Chimene chinachitika ndichoti anthu aku Mangochiko munakuya koopsa kukaphwanya machalichi kukamenya Khristu ndi kuwotcha zinthu pakana kuseka misewu. Okay? Kuyambira nthawi imene yoyo ubongo wanga ukugwira ntchito ndakhala ndikumva nkhani izi at least chaka chilichonse. Okay, ade amenya ndani munthu wina akamagulitsa nkhumba ku Mangochi. Nkhumba ije ndi ukayikwirira pakana ku khoti kukuletsa kugulitsa chani nkhumba ku Mangochi kwa kanthawi kochepa Baghaya. Okay, Anglican amene ali akhristu kuletsa mwana kuvala hijabu. Asilamu kumene kukukwiya kukagundumula chalichi kukamenya mbusa kuwotcha zinthu pakana kumaseka njira. Pakana wina kugulitsa mowa pa boma anthu kukwiya kumene kwa Asilamu kukawotcha zinthu kukaphwanya metro pakana zinthu zizi kumachitika. Ndikufuna ndivese ineyo monga Morton Baghaya. Kodi chikuchitika ndi chani? Kumpoto kwa dziko la Nigeria kumene kuli Asilamu ambiri kumene koko anapanga chani sharia. Kumene koko anthu munthu umaphedwa ukakhala gay. Ana amakwatiwa kumene ndi zaka 13. Anthu amakwatiwa azimayi ambiri. Anthu amagwiritsa ntchito chani lamulo la Chisilamu. Ndiye ifeyo sitikuvesa bwino ku Malawi kuno kuti malamulo amanena kuti dziko ili ndi la secular. Zikukhala ngati ku Mangochiko mukupanga zinthu zoti kumene koko muli ndi malamulo anu eni. Tatiuzeni timasuleni Malawi. Kodi chikuchitika ndi chani? Tisatire ziti. Kodi tili ku Malawi kuno kapena tikabwera ku Mangochiko ku Machingako tizisatira za inuyo, tizisatira za Chisilamu. Chifukwa mwina atu titha kukhala kuti sitikuziwa nanga sitimabwera kumeneko kuti tikaone mahule tikamwe mowa kumeneko tikapume tikasule jamba ku Mangochiko ndikupezeka kuti atha kukati genda miyala atha kukati ipha. Kodi Malawi tigawane? Kodi Malawi mukuyendesa bwanji? Malamulo ake tigwire atiwo tizisatira malamulo andani? Ndedzulo zolole akuti anthu ena ake anayamba kupembedza Yesu. Ndatakalowa ku living waters umeneko anthu akumachinga ndikukwiya ukawotcha chalichi ukamenya anthu kumeneko achoke abusa achoke. Zinthu zodabwisa kwambiri. Kodi mesa Malawi muno muli ufulu wa chipembedzo? Nanga kodi ku Mangochiko ku Machingako anthu ni mukuti bwanji makamaka? Tatiuzeni. Chifukwa ineyo ndi anzanga ena sitikufuna kukhala muziko loti ulamuliro ndi wa Yesu, ulamuliro ndi wa Islamu. Chifukwa choti tikuziwa zoti mu history inuyo mukakhala kuti mukulamulira ziko zinthu zimavuta, maufulu amathawa, science sipita pasogolo, kusauka kumachuluka. Tatiuzeni kodi ife tipange bwanji? Ifeyo timaphunzira ku social studies kuti lemekezani chipembedzo cha ena. Ndeti kamakuonani ena avala mpaka ngati ninja timangoti ndi za kumtundu za kuchani za kumpingo kwawo talemekezeni. Ifeyo soti ndi kwathu. Mumabwera kumeneko munzuzu muyikwendeni umuyeni kweni mpakana mukalonga umu muli chani muli mzikiti kumene koko
kulibe munthu amene anayamba kunena kuti nchifukwa chani awakuvala madiresi. Palibe munthu amene ananenapo kuti nchifukwa chani ana wa skulu akuphunzira zimenezi. Chifukwa chani chikuchitika zikukhala chonchi. Ndetiyeni mutiuze bwinobwino kodi dziko ili tigawane mwa njira yanji. Tizisatira malamulo ake andani. Tilowere kuti monga Malawi chifukwa zimene zikuchitika enafe sitikuzimvetsa bwinobwino. Kodi chikuchitika ndi chani. Ndeka yako adilia kandi ndi andani mutiuze bwinobwino. Kodi ku Mangochiko ndizololedwa kukhala munthu wina kapena kuzingokhala Asilamu. Kodi ku Mangochiko tizisatira malamulo a dziko kapena tizisatira malamulo achisilamu. Kodi ku Mangochiko ndikokhala ena kapena muzingokhala konokha. Ifeyonso titakupanga zoti kwathu tizingokhala tokha. Ifeyo monga ineyo ku Mangochiko ndilibe nako business sindizapitako sindifuna kukhalako komano muziwa zoti inonso muli ndi kwina koti mukayende. Ndiye dziko ili muli anthu ambirimbiri, muli afiti, asataniki, mageyi, zisilu, amowa, Asilamu, akhristu. Ndeti ikakhala kuti tikufuna tipange dziko aliyense akuyenera kubwera pa tebulo ndi chipembedzo chake ndi maganizo ake. Kaya maganizo ake ndioseketsa ife kwathu timanena kuti chani njoka inali ndi miyendo, njoka inkalankhula. Timangopanga chani timangogwira kukamwa osawaseka chifukwa ndi maganizo awo kumeneko. Komano tikakhala pagulu chonchi tiziziwa zoti aliyense kachi chipembedzo chake ndichoseketsa cha mtundu wanji. Tonse ndife Amalawi tikuyenera kulemekeza zimene akunena kuti ndi mulungu wawo. Palibe munthu amene azibwera kuzatani kuzawuza anthu kuti ineyo chipembedzo changachi ndi number 1 choona chenicheni. Chifukwa tikayamba kuona zimene zozo ndiyoti sitingazikwanise tingoyambisa yani dzindewu. Koma chimene ndikufuna ndinene ndizoti zimene zayamba kuchitikazi pakufunika munthu wina ake alemba kalata. Nde at great personal risk ndikulembera kalata imene iyi anzathu aku Mangochi aku Machinga anzathu achisilamu kodi chikuchitika ndi chani. Kodi tigwire zitizo. Kodi tipange bwanji kuti zimenezi tipite chisogolo. Okay. Kodi Malawi basi tigawane tinyosoleane. Inuyo kumene kumuzipanga zathu zanu ifeyo kuno tizipanga zathu. Chifukwa ineyo monga Morton Baghaya sindikufuna kukhala ndi anthu oti atakupha chifukwa choti watani waganiza zopembeza mulungu wina. Ineyo sindifuna munthu azindiuza chochita kuti iweyo imwamowa panopa samwe mowa. Ineyo sindikufuna munthu azindiuza chochita kuti chimene upangachi ndi kuchimo, chimene upangachi ukapsya. Ineyo ndikufuna ndizipanga zimene zimandisangalatsa. Okay, ndikufuseni kodi inuyo ku Mangochiko ku Machingako mukanena kuti amene asintha chipembedzo kukayamba chikhristu mukawa wotchere mpakana chalichi. Mesa mulungu wanu ndi wamphamvu kuposa chilichonse. Mesa mulungu wanu amaona kalikonse. Mesa kuli gahena nde zikutanthauza kuti chani mukamapita kumeneko kukamenya mambama kukawotchera chalichi. Musamagwire ntchito ya mulungu ngati mulungu wamphamvu apita kumeneko kukanena kuti inu ndi tchimo kutumiza chani chiphaliwa ali kumeneko kuwapha kapena kuzawayika ku moto umene ananenera. Ndi chifukwa chani inu mukuzitenga m'manja mwake. Komanso amene munapita kumenekoko kodi mukuziwa doctrine ya Yachitatu, people of the book. Anthu onse amene amapembedza chipembedzo chachani cha Abrahamu ndamoze amati doctrine yachani ya Yachitatu. Kaya inuyo munawerengapo zimenezo kaya nakuphunzitsanipo zimenezi. Kodi nchifukwa chani muona ngati kuti basi chifukwa choti mwasiyana koyang'ana popemphera ndi kuti wanuyo ndi wabwino enawo ndi oyipa. Chipembedzo ichi cha chisilamu cha Malawi chinachita kubwera kuno ndi anthu amene anabweretsa chani ukaidi, slavery. Maswahili Arabs anabwera kunoko uzatigulisa chani ndikupatibweresanso chipembedzo. Zinthu zoti zili ironic kwambiri. Koma ineyo anakusiyirani zimenezi pakana kumavala ngati iwowo, muphunzire chiyankhulo chawo ngati iwowo, ndikuyamba kupangisa zinthu zina zake zoti pakana
ifeyo ngati ziko tisokonekere ndeta tiuzeni ifeyo tisanduke Nigeria, ifeyo tisanduke Pakistan. Panopa ndikunena panopa president wakale waku Pakistan Imran Sharif ali mjeo, awapasa zaka 7 chifukwa choti anakwatira mkazi asanathe mwezi, atatani atapanga divorce. Ku Libya uko kuli anthu anayika anthu mjeo chifukwa choti apita kutani kukayamba chipembedzo cha Chikhristu. Kuli mayiko ambiri ama punishment yake ndikupha ukakhala kuti wasiya Chisilamu. Ifeyo zimenezo sitikufuna tikhale mbali imodzi. Ineyo amatika ya unity, ifeyo sitikufuna unity ngati zinthu zake zikhala zimenezi. Ifeyo sitikufuna unity ngati niyo mupanga zoti kwathuku tizisatira zanozo. Dziko ilili munene bwino kayaku kadria bwana chabulika mubwere poyera kuti kodi kumangochiko ndi caliphate. Ikakhala caliphate inuyonso munene bwino kodi mukatuluka ku caliphate kwanuko mukatuluka ku Mangochi ku Machinga ku Zomba kuchani mukabwera kwathu tizikhala mukugwisa ntchito malamulo ake atiwo. Chifukwa ifeso kuli malamulo kwathuku, vimbuza nyau chani zimene zozo kodi ndizikhale zimene zizitipangisa kuti ife tikhale Malawi. Malamulo a dziko lino amanena kuti aliyense ali ndi ufulu wachipembedzo, aliyense ali ndi ufulu wokhala paliponse pamene akufuna. Kuli mayiko ena ngati ku Iran, Islamic Republic, ku Pakistan, kumene koko amachita kunenera anthu kuti dziko ilili ndi Chisilamu. Kuli anthu kumene koko ngati achina Asia Bibi mufufuze pa Google, kungogwira kapu amene amagwisa ntchito Asilamu kumene anampanga chani death sentence kumene koko chifukwa amati blasphemy. Ndiye akhristu amaziwira atu ngati ali ku Pakistan kuti kunoko ife zitichitikira ndi chani, koma ku Malawi kuno si ku Pakistan. So tiziwe bwino eti we should be clear. Tikapita ku Iran ife timaziwa zoti kunoko ukapanda kuvala hijab kuli achani ali religious police kumene koko akukuza kuti iwe vala hijab, ukapanda pamene popo akumenya kopsi. Okay, nde kunoko malamulo tigwire atiwo a police mukutiteteza bwanji. Ndipo ndikudabwa kuti a judge a magistrate kumene koko pakana kuyimisa kugulisa nkhumba ku Mangochi, ngakhale kuti zinali chabe kwa kanthawi kochepa koma zodabwisa kwambiri kodi mpaka Mangochi yoseja ndikuti muzingokhala Asilamu okha. Ndanena kale a Malawi kunena kuti chipembedzo chichi anabweresa amene anabwera kunoko uzagula akaidi slaves, koma tikuchikakamira ngati kuti ndi china chake. Tiyeni tiziunikire bwino china chake sichili bwino, anthu ena akupena pake sakuganiza. Tanena kuti doctrine ya Yachitatu imanena kuti aliyense wa chipembedzo cha Abraham apembeze mmene akufunira, tikhale pamodzi. Of course nthawi imeneyo kuti chifalikire Chisilamu chetu anthu ambiri amapasidwa chani mipata iwiri, musanduke Asilamu or mukhale Ayuda, chipembedzo cha Ayuda, or tikuphana. Ndi anthu anaphedwa to spread Islam. Sizoti anthu anangodzuka ndikulandira Chisilamu ichi ndikukhala ena ake. Ndizochita kubwera ndithu kuvala mukuvalako chiyankhulo mukuyankhulacho ndi cha eni yake aku Arabia. Kodi ndeni chifukwa chani mukufuna ife tosefe tisanduke chani aluya? Even language tiziyankhula ya aluya chifukwa chani? Okay, ngati zimene zimuzipanga kumpingo ngati akatolika amafuna kakamire tradition dina lake ta ku Vatican ndi zawo zimene, komano zipanga zawo zimene zo kumpingo kwawo. Okay, ineyo nditapita ku Blantyre Islamic School kumene koko sindingamadiedi nkhumba chifukwa choti ndi ku school ya chani ya Asilamu.
okay nditakhala muzikiti kumene koko singapangedi chani zimene ndikufuna koma ndi chifukwa chani dziko nalo lizimvera zimene kodi sizingangotheka zoti munthu azipembedza chimene akufuna azikhala moyo umene ukufuna inu yonse muzipanga zanu kodi si komaliza kwake aliyense afuna akalowe kumwamba kaya ena akatenga ma virgin 72 ena akalowa kumwamba kwa Yesu uku kumakayimba gospel daily atavala malaya ena akakuyenda mmisewu ya golide zawo zimenezo koma kodi nchifukwa chani panopa ifeyo tivutike chifukwa cha zimene ine mukufuna tikazamwalira tosefe panopa ine osangopanga zanu zoti muzikozere malo kumwamba mukupita kukaya ndi kutiko ifeyo ngati tikakhala kuti tikukapsa okay koma panopa tisiyeni ifeyo misewu ya golide ndi imeneyi tikakhala kuti ma 72 virgins ata ife tikudya pompana pasi pa tikakhala kuti moyo wabwino uchi ndi ifeyo tikufuna tizikukhala panopa chifukwa sitikuziwa zoti tikamwalira ifeyo kusogoloko kuli chani nde tikukupemphani kuti bwanji mutisiye aliyense azinjoya zimene kufuna ngati simukufuna tatiuzeni tipange suspend constitution iyi nafeso tipeze malamulo athu oyendesera malo amene tili zimene tili nazo chifukwa aliyense ali ndi kwawo aliyense ali ndi malo aliyense ali ndi chikhalidwe aliyense ali ndi zimene amafuna ndi ngati mukufuna aliyense azipanga zakwawo tatiuzeni bwinobwino tisasanduke Pakistan tisasanduke Iran tisasanduke ya Libya tisasanduke chani Egypt ndi ku Libya uko kuti munthu kungosintha chipembedzo basi our death sentence ndiye ifeyo sitikufuna zimenezo kuno Malawi kuno ngati tili ndi death sentence ikhali ku khoti kongo ajaja kuunikireni mwalakwa chani ngati mukufuna inuyo milandu imene ya Asilamu iyo milowese mu penal code ya dziko kaivotera kaya kai maloya kaya ma MP avomeleze tiziziwa ife tikamayenda kuti ku Mangochi kuno ukamadya chani ukamadya nkhumba chilango chake ndi kukwapulidwa tiziziwa zoti ife ku Mangochi kunoko ukakhala kuti ndiwe Asilamu usayerekeze kusintha chipembedzo tiziziwa zoti ukachita chakuti mapeto ake ndi akuti koma sizoti muzingo tibisalira chaka ndi chaka tizingova nkhani zonyuwani kumene koko zimene zozo ndezithe kaya polisi kuiona bwanji nkhani imeneyo kaya boma kuiona bwanji nkhani imeneyo kulemekeza zipembedzo zawena sizithandauza kuti munthu uzingokhala chete akamapanga zinthu zina zake zoti zosakhala bwino nthawi zina kumukonda munthu ndi kumuuza fuiti nditinganenge kalingi changa ndi fuiti cha ziyang'aneni pangani meeting yankhula nane musamakhale violent pa dziko panopa munthu wakudya nkhumba walakwa chani ngati walakwira mulungu mesa ndi inuyo mukufuna muyikepo chigamulo chifukwa chani mulungu wanuyo ndi wamphamvu kwambiri kuposa kalikonse nde ngati akuona anthu akudya nkhumba osaapha yeye bwanji osatumizira chiphaliwali yeye bwanji osadikira kaye tsiku la chigamulo bwanji ndetiyeni anzathu muli kumene koko tisapange zoti Malawiyu tinyosolerane zimayamba chonchi mverani zaine pangani zaine chitani zimene ndikufuna ineyo wina sawabwera mapeto ake Anglikani kumene koko akanena kuti okay ifeso kuno sitikufuna matchalichi mwathumu mabungwe mwathumu panopa amwene ku Malawi kuno zinthu zambiri za Khristu kuli zipatala kuli chani mabungwe ndi akakhala kuti anena kuti okay ifeso tizingopanga zotani zoti tipange tisangalase ya Khristu inuyo mupanga bwanji inuyo mupanga bwanji dziko ilili akakhala kuti aliyense akuseka ma borders kuti okay kunoko sitifuna munthu ovala hijab sitifuna munthu ovala mask sitifuna munthu obisa sisi inuyo mupanga bwanji panopa ku Europe ndi zimene zikuchitika France kupanga bani hijab anamanena kuti iyayi kupita kumene kunachokera chisilamu ngati kumeka kuli malo ena kuti amalesa munthu wachani wachikhristu kupita kumene koma inuyo mumapita kwa anthu kwa anzanu
kumekako mzimayi kuti angolowa kumene opanda chani opanda hijab amwene zivuta koma mukapita ku France mukufunda muzipanga za chipembedzo chanu nde tigwire zitizo tizingolemekeza zanuzo kapena tikumane pakati. Should we meet pakati kapena ayi nde ndalemba kalata with no malice koma nkhani zachuluka kungochitika kang'ono basi anthu anyamuka kaotcha kanthu kamenya anthu zipezeka kuti ena aphedwa zipezeka kuti zayambisa nkhondo nde tisanafike kumene koko tiyang'anane tiyankhane mwina tiyankhulane mwina palipena pake poti sitikuvesa ineyo sindikufuna kuti tikhale ndi kesi ya ku Nigeria yoti basi malamulo alipo koma tizingowonerera ngati ku northern Nigeria anthu akukwatira ana azaka 15 ana azaka 13 chifukwa choti ati ndi malamulo awo kumene koko tikhale ndi standard kodi ifeyo kunoko tizisadira constitution kapena constitution iyi is suspended mukalowa Mangochi Machinga Zomba ndi uku kwinako ifeyo takana ngati mufuna tivomere zimenezo tatiuzeni bwinobwino kuti kodi malamulo anyiwani ndi atiwo. Imeneyo inali kalata ya ine ndini Morton Baghaya. Cheers.